ba ema hotu ne'ebé sei servisu iha ne'e, no mós sira hotu ne'ebé mai halo tratamentu iha. Governu liuhusi Ministériu Saúde Tersa ne'e iha postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, inaugura sentru saúde foun hodi halo atendimentu ba komunidade sira iha área referida. Sentru saúde ne'e inaugura direta husi Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral no Vise-Ministra Solidariedade Sosiál Céu Brites. Prosesu inaugurasaun ne'e akompaña direta husi Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão no membru governu sira hanesan Ministru Administrasaun Estadal, Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Ministru Justisa, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál no membru governu balu. Sentru saúde ne'e konstrui husi empreza Fu Unipessoal LDA. Projetu ne'e ho númeru kontratu KP/03/AML/SMA-PDM/3/2025. Edifísiu ne'e konstrui ho osan montante rihun 115. Obra ne'e hahú iha loron 28 fulan Abríl, tinan 2025, no projetu ne'e konsege termina iha loron 28 fulan Outubru, tinan 2025, no foin inaugura iha tinan ida-ne'e. Edifísiu foun ne'e sei halo atendimentu ba moras emerjénsia sira no konsulta baibain ba komunidade sira. Hortensio Sanches, Tatoli.